nobar haptaka nimo nobar tiklana jibo thani sinarato machine kwrwi hinsao ngedi barok samane lag jibo thayaka sinarato machine kwrwi nimo jibo ma thana hinsao jibo thanani ngo khata rang puisarato kwrwi hati phano thayaka ingya sinsao kai hanja ukutuk takang nomi je mane khani jamarok phalka mane rok bondok rikha jaga rok ma phalka jaga kani ma phalka gati kai thanga konoi khoya 5 din dongha ingke 5 din dongmo pore borok sago je nimo orong yang kai 5 din dongmo pore hera phare hokora no GBO ga GBO 19 din ma tongkha 19 din tongmo pore kai CT scan of khaika mana hangga tahu khai ti bonso TV ro botong pho TV ro kai sapsan tana hote borok kagos ro kana sapsan daro moja mar khenya sapsan dana hote biti mana kai tin ka biti ro ton ke to sapsan dana hote okay tak kasih keramang kai ini yang mau ini lagi tong yang mau kai dia kasih kan bihi Redman tongmane gari dok akasa mohon burla drabo berat drabal bawa asal gari wasapan sini yang payah kupu mungkin bagi saya speedan payah mana bonus hakasa asal speedan tak salah deh ne kasih biris tong biris hokai kisah zata sahata wasan bounce entah mungkin har rokoda duk menghata muka sarai sarai memang kok niau to sungus kango sudi mano sarai tidak ada soalnya kali kota belajar sampai sana selama ini bang sudah mulai kasurnya aku odek kayak antok tadi kan membawa nokulah aku tangga kami ini bosan sama ekong mana kota rokhainya tini tibramo thane ngai tibramo thane adong rok suba kha obno tui mo bubagrano nang tam ko bokna musong ba kok kesar na musong ang iko norok ko bang mani bising tui yang nong no hamjaka tibramo thana ang ebre no hamtung sathung ne ang teng no balika tam kok kesar na musong sin baro rong Maharashtra mukok kesana rong musong ang abon hono nai tini norok no omai rong rok nung mani suba mani nuk mani sap suba phai norok no tibramo tha tibramo thane ngai suba nai rok no nang tam ko bokna musong tei bubagrano nang tam kok kesar na musong ang ba ane suba tunya ang bono suba nyai belai nyo hambaya phatang tapi tang kulai sini tang kulai buma nong family nong korboso sarjana anu pusuk bai mau apa lagi para kena apa merka bari purbo sampusura purbo sampusura tiga 어습니다 그 살이도 어떤 거나 video pasu sono song tini asram bari tibramo thani inge song tini oro phaleja obo jaga nge kai is sampawar melga bari kami oro song khanaga chini takuk orsen bini saksuri belakhe hanya tam hanya mala bini je fusfus aro tu jong bo operation khaijaka khaijaman ulo tabu bo 19 din ka khai so amon bisingo borok operation khai mani lama gari kai phaitani gari bo kisa lama hayo borok kisa thekna jaka no jaga bin logi sungo tongo orsen din bihi baba thekna ja thani kisa tahnai bini tahnai pregnant ba sakubulungja a jaga bo kisa effect ka
efungwe adini hote bini bohok samang samang tini horong gakai bihi tamnai cerai nostongka cerai nostongwe bini cerai tamnai sakyangka cerai kiti asaka ab hai nugi bong nukungo berai jungal klaika tei income khainai bo borsaichun bong nukungo sini takuk orsen borsaichun awon lagi bong nukung berai kei tamnai jungal klaiman klaika abo khanawai jung tini ashram bari tibramo thongi jung bong no subana phaika suba thini jung bong rang kabang subai miya hapono jung je monthly sini khagana jung tini je pajak jung tibramo thani arung so jung bong no kichimicha marum tei dal alu soyabin no aba jung kichimicha bong no jung tini subaka tei logi tongo sini ashram bari no sini adong sini takuk bisu semua basa mago phaika tei oro kongwa tongo sini member of tei sini adong so tongo ora tini chua phenai gakai ashram bari tibramo thani tei west sampasarani anggai tini oro borno chua phaimani ngo asono hambai chini media cell ni je takuk sona nana belaka hambai mario chungtini umahai jarawa nor logirika chungtini ja phaisa boika chini east sampasara melka kamiwa chini takuk khoroksa orsen nei bini belai sori chayangka bini lungs wakija mahai nokbar joni bangai bono jibiwa khwayo 5 din tongma pore jibiwa bono refer khaikya engai bo belai chukya bini jaga jomin rok joto phalai bo abai treatment bangai jibiwa 19 din katiwai phaikya engai bo tini jibiwa 19 din pore bono operation khai phaiman pore bono sakpaikya engai bi buma saisungno te bini chare khoroksa tei bini login tei bro khub jungjala tongo bro jeta yango rangri rok subai phaiman pore te amni logi no boni kupal hamjaya ama haijarawa no lama phaitani kaisa gari chaloknai je gari tui phikao gari lama katal bini ingko ama monge bo jaga kaisa gari lik ama kaisa subai kubai jaga wo bam uma bangai boni charai sak derawai thanga ngai boni okuplum tongmani sak derawai thanga ama monge boni charai thanai horo bini logi song belai sabung kosto ma pare hor tinta diga sari sakyangka amongai boni charai bono songi thanga wer khana ma mongai chung belai bro kosto tongmani khawai chung chini tipra yang champar amchani chini is unga west champasarani adang rok saima bising tike baru joton tini chobanan pika gaya abhai chobaman bising ti angni jibo khanawai borno logi phairi pheman ka te chung ojani amchani o local ni je is champasarani je chairman member te chini tipra motha na dong rok boro salsa salnai bising boro chobana mongi boro chai chulai tongo boro ni logi te ise chung wana ma sincho ja phai khanamen ka je boro operation khaijagai phainai je orsen bini haina hayo jaga chung o jaga jibin hete report dohori dohkobo bo tv rokbo manjak amogai khub jungjalan tongo bro taw biti barai chamani bising tei onek kosto tong bini soribo sakchaya ingai te bini logi sakyangma bising te bro kono doctor ro thanani rangri paisa koreng tongha inga amogai bro tabo boni soriro raknani bangai abai kubangma sorir raknani vitamin ni bithi rokma chanai amogai amchani je chairman member rok bro nijino gosika borok buskang salsa rok bisingo borok subana bangai chaitongnai borok nijra bisingo chugya phano janjani jamantui borok thonglai ma bising tike chubana bangai chaitolai dong hambai।